Iyi nkuru yihariye igaruka ku gikorwa gikomeye cy'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika, aho zifashe amato abiri atwara peteroli ahujwe na Venezuela mu bikorwa byabereye mu nyanja ya Atlantique no mu nyanja ya Caribbean. Ibi bikorwa bibaye mu gihe umubano wa Amerika, Venezuela n'Uburusiya ukomeje kuba mubi, ndetse bikaba bigaragaza uburyo peteroli yabaye intwaro ya politiki n'ubukungu. Muraho neza, ikaze kuri Urban Point. Kora subscribe nonaha mbere yo gukomeza iyi video. Amakuru aturuka i Washington aravuga ko ubwato bwa mbere bwafatiwe mu nyanja ya Atlantique y'amajyaruguru hafi y'ibirwa bya Iceland. Bwari bufite ibendera ry'Uburusiya ariko bwagerageje kwiyita andi mazina atandukanye. Bwari buzwi mu gutwara peteroli ya Venezuela, Uburusiya na Iran mu buryo bunyuranyije n'ibihano bya Amerika. Ubu bwato bwari buri mu byitwa Shadow Fleet, ni ukuvuga amato akoresha amayeri yo guhindura amazina, guhindura amabendera, kuzimya sisitemu zo kwerekana aho aherereye kugira ngo ahunge ibihano mpuzamahanga. Amerika yari imaze ibyumweru byinshi ikurikirana ubu bwato nyuma y'uko bwari bwagaragaje guca mu gikombe cy'ingabo za Amerika kizengurutse Venezuela. Ubundi bwato bwitwa MT Safir bwafatiwe mu nyanja ya Caribbean. Ingabo za Amerika zivuga ko bwakoraga ibikorwa binyuranyije n'amategeko mpuzamahanga. Bwari mu mazi mpuzamahanga ariko bufasha Venezuela kugurisha peteroli mu ibanga. Amerika yavuze ko gufata ayo mato ari igice cy'agateganyo cyo gushyira mu bikorwa ibihano aho byabereye hose ku isi. Impamvu Amerika ibikora. Minisitiri w'ingabo za Amerika yatangaje ko igikorwa cyo guhagarika peteroli itemewe ya Venezuela kiracyakomeje hose ku isi. Intego ya Amerika ni gushyira igitutu gikomeye ku bukungu bwa Venezuela, guhagarika amafaranga ava muri peteroli, gutuma ibigega bya peteroli byuzura bigatuma igihugu kidashobora kongera kuyicukura. Amakuru yizewe avuga ko Venezuela isigaje ibyumweru bike gusa mbere yo kubura amafaranga burundu. Niba idashoboye kugurisha peteroli, ubukungu bushobora gusenyuka. Amerika na Venezuela, amasezerano ya peteroli ateye ute? Perezida Donald Trump aherutse gutangaza ko Venezuela yemeye kohereza muri Amerika peteroli ifite agaciro ka miliyari 2 z'amadolari. Iyo peteroli izagurishwa ku isoko mpuzamahanga ku nyungu za Amerika. Ariko hari ibisabwa bikomeye. Venezuela igomba kwirukana China, Uburusiya, Iran na Cuba mu byerekeye peteroli. Igomba gukorana gusa na Amerika mu gucukura no kugurisha peteroli. Amerika igahabwa uburenganzira bwa mbere kuri peteroli iremereye ya Venezuela. Ibi ni ibisabwa bivuga ko byashyizwe ku meza na Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga Marco Rubio. Reaction y'Uburusiya.
Uburusiya bwamaganye kure iki gikorwa cy'Amerika. Moscow yavuze ko ari ikoresha ry'ingufu ritemewe. Yashinje Amerika kwibasira umutungo ufite ibendera ry'Uburusiya. Ibi bishobora kwangiza ibiganiro bya Ukraine, kongera umwuka mubi hagati ya Trump na Putin, ingaruka kuri politiki mpuzamahanga. Amerika ubu iri mu mwanya ukomeye. Irashaka kotsa igitutu Venezuela, ikanashaka kugirana amasezerano y'amahoro mu Burusiya na Ukraine. Abasesenguzi bavuga ko Trump ashaka gukoresha amahoro binyuze mu mbaraga, ariko Putin ashobora kutemera guterwa ubwoba. Ni umukino wa politiki ukomeye, aho Amerika ishaka byose icyarimwe, ariko bikaba bishobora kuyigora. Umwanzuro: iki gikorwa cyo gufata amato ya peteroli kigaragaza ko peteroli ari intwara ya politiki. Venezuela iri mu kaga k'ubukungu gakomeye. Uburusiya na Amerika bashobora kongera kugirana amakimbirane akomeye. Isi yose ikomeje gukurikirana uko bizagenda, cyane cyane mu bijyanye n'amahoro muri Ukraine n'ahazaza h'ubukungu bwa Venezuela. Kanda subscribe, ukande na like, kandi utubwire igitekerezo cyawe muri comment. Murakoze. Turongera tubonane mu yindi video nziza cyane.